හරි. අපි රිසර්ච් එකේ අන්තිම ලෙසන් එකට දැන් ඇවිල්ලා ඉන්නේ purification and validation measurement properties. මේ ලෙසන් එක මම පොඩ්ඩක් මේ sorry පොඩ්ඩක් පරක් වුණා මේක දාන්න මේ දාද අමාරු රෙකෝඩ් කරලා දැන් මේකයි මේ sorry පොඩ්ඩක් පරක් වුණා නා. ඊළඟට පළවෙනියටම answers to research questions are expected to be as close as they possibly can to the reality if they cannot be perfectly accurate. දැන් අපි අර කරපු assignment එකත් එක්ක හැම වෙලේම මේකේ කියන statements මේ සම්බන්ධ කරගන්න. ඒ කියන්නේ connect කරගන්න. ඒකට අපිට තේරෙනවා මේ කියන්නේ මුලින් අපි නිකම් මේක කියවන් ගියාට අපිට තේරුනේ නැහැ. හැබැයි අර assignment එක කරාට පස්සේ මේකත් එක්ක connect කර කර බලද්දී අපිට තේරෙනවා අපි අතනදි කරේ මෙන්න මේක. දැන් මෙතනදී මේ කියන්නේ දැන් අපි රිසර්ච් ක්වෙස්චන් එකක් තෝරගත්තම රිසර්ච් ප්‍රොබ්ලම් එකක් තිබ්බා අපිට. අපි රිසර්ච් ප්‍රොබ්ලම් එක ක්වෙස්චන් එකක් කරා. ඒ ක්වෙස්චන් එකට අපි හොයාගන්න ආන්සර්ස් මේ කියන්නේ රියැලිටි එකට අර පර්ෆෙක්ට්ලි ඇකියුරේට් වෙන්න ඕනේ නැහැ. but they have to be realistic. කියන්නේ ඔයා හොයාගන්න findings realistic වෙන්න ඕනේ කියලා මෙතනදී කියන්නේ. එතකොට purification වලදී තියෙනවා තුනක්. retention, deletion, revision of the measurement items. දැන් අපි measure කරානේ කලින් මේ scales වලට දාලා measurement මේ scales use කරා ඔය nominal scale එකටයි අරකයි මේකයි කියලා අපි ගොඩාක් ඉගෙන ගන්නනේ measurements වල. දැන් අපි එතනදී කරපු දේවල් හරිද වැරදිද? මේවා අපි කරපු දේවල් වලින් අපි හොයාගත්ත findings වලින් අපි තියාගන්න ඕනේ මොකද? retain කරන්නේ මොකද? නැත්නම් අපි මොනවා හරි delete කරනවා නම් ඒ delete කරන්නේ මොකද? ඊළඟට අපි revise කරනවා. මේක තියෙන දේ වැරදි අපි මේ විදිහට මේක රිවයිස් කරලා ආයි ඉන්ක්ලූඩ් කරන්නේ මොන වගේ items මේ කියන දේවල් ටික තමයි අපි purification procedure එකේදී කරන්නේ. හැබැයි අපි purification කරන්න කලින් අපි basic statistical analysis of the collected data should be performed to detect the indication of violation of univariate normality. මෙතනදී කියන්නේ දැන් අපි purification එකට යන්න කලින් අපි බලන්න ඕනේ අපි හොයාගත්ත දේවල් අපි හොයාගත්ත data මේ univariate normality එකක් තියනවාද කියලා violate වෙලා තියෙනවා. violate වෙලා තියෙනවා නම් අපි ඒකට මොකද්ද කරන්නේ? ඒ කියන්නේ දැන් මෙතනදී මේ univariate normality එක බලන්නේ අපි කරපු data analysis එකක්. statistical data හරි මොනවා හරි කරපු දේවල් වලින් අපි univariate normality එක violate වෙලාද නැද්ද? මේක meet වෙලාද නැද්ද කියලා බලන්න. එතකොට මේ univariate normality කියලා කියන්නේ අපි හොයාගත්ත data ටික single variable මොකක් හරි variable එකකට අපි මොන හරි data ටිකක් collect කරා නම් ඒ හොයාගත්ත data ටික normally distribute වෙලා තියෙනවාද? ඒ කියන්නේ normal distribution කියන එක තමයි මෙතනදී මේ mean කරන්නේ univariate normality එක තියෙනවද නැත්නම්. ඒක හරියට normal distribute කරලා නැත්නම් ඒ කියන්නේ එතන පොඩි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අර right data procedure එක bias වෙලා තියෙනවා. ඒක අපි බලන්න ඕනේ ඒක කොහොමද මේ adjust කරන්නේ කියලා. එතකොට අපි purification එකට යන්න කලින් we have to do that. එතකොට අපිට ඒක කරන්න පුළුවන් incorrect coding වෙලා තියෙනවා. mean minimum maximum values calculate කරලා බලලා අපිට හොයාගන්න පුළුවන්. standard deviation and normality test can be performed for this purpose. ඒ univariate normality එක test කරන්න violate වෙලාද නැද්ද කියලා බලන්න අපිට මෙන්න මේ කියලා තියෙන incorrect coding එක examine කරන්න පුළුවන්. mean minimum maximum values examine කරන්න පුළුවන්. standard deviation normality test ඔය කියන දේවල් කරලා බලන්න පුළුවන්. ඊළඟට අපිට පුළුවන් ඔය ටික කරාට පස්සේ measurement items ටික filter කරගන්න validating properties of measurement scale. දැන් මෙතනදී මේ psychometric properties වලට අනුව අපි අපේ මේ හොයාගත්ත measurement items ටික filter කරනවා. මොකද මේ මෙතන psychometric properties කියලා කියන්නේ. psychometric properties කියලා කියන්නේ measurement scale එකක qualities measure කරන්න පුළුවන් විදිය. ඒතකොට මෙතනදී බලන්නේ ඔයා measure කරන්න හදපු දේ කොච්චරක් හොඳට measure වෙලාද කියන එක. It means that it determines how well it measures what it intended to measure. එයා measure කරන්න intend කරපු දේ කොච්චරක් හොඳට measure කරලාද කියන එක තමයි psychometric properties වලින් බලන්නේ. ඒ කියන්නේ අපි use කරපු measurement scales කොච්චරක් හොඳට අපි පාවිච්චි කරලාද? ඒක කොච්චරක් දුරට අපිට help වෙලාද මේ research එකේ items measure කරන්න. එතකොට psychometric properties දෙකක් අපි කතා කරනවා which is validity and reliability. එතකොට මේ validity and reliability එකත් එක්ක තමයි අපි ඉස්සරහට කතා කරන ඔක්කොම ටික කතා කරන්නේ. එතකොට reliability කියලා කියද්දි reliability එකේ parts දෙකක් තියෙනවා නේ. reliability එකේ අපේ තියෙනවා මේ internal consistency කියලා තියෙනවා. ඒ වගේම
stability කියලා දෙකක් තියෙනවා. දැන් ওই දෙක තමයි අපි reliability යටතේ ඉගෙන ගන්න. දෙක. right? එතකොට පළවෙනියටම yes, within coefficient of stability and the internal consistency. එතකොට මේ coefficient of stability කියලා කියන්නේ ඔයාට ability of a measure to remain the same over time. ඒ කියන්නේ මොකක් හරි measurement එකක් එකම විදිහට තියෙන්න පුළුවන් ප්‍රමාණය. කොච්චරක් දුරට stabilize. කොච්චරක් දුරට අර කියන්නේ එකම විදිහට තියනවාද කියලා. එතකොට මතකද අපි සමහර අපි ගොඩක් අය රීටෙස්ට් එක කරේ නැහැ. හැබැයි අපිට මතකද SPSS එක කරද්දී අපිට අර data ටික ආයි මාරු කරලා ආයි ඒක ඇනලයිස් කරලා බලන්න මෙතන රීටෙස්ට් එකක් කරන්න ටෙස්ට් ඔෆ් රීටෙස්ට් එක කරන්න මෙන්න මෙතන. ඒ ටෙස්ට් ඔෆ් රීටෙස්ට් එක කරන්න අපි ආයෙත් අපි ඒ ගත්ත මේ සර්වේ එක හරි ක්වෙස්චන් එක හරි ආයෙත් අපි දීලා මේ රිසල්ට්ස් ටික අරගන්න. right? එතකොට මේ තියෙන it involves administering forms of scale on 2 or more different occasions. අපි එකපාරකට වැඩි මේ කියන forms ටික scales ටික දීලා ඒ ටිකට results අරගෙන. එතකොට තමයි test of retest එක කරන්නේ. That's how you measure the stability. Stability එක measure කරන්නේ test of retest එකේ. ඒ test of retest එකේ administer කරනවා අපි ඊටපාරක් වැඩියෙන් ඊට ප්‍රමාණයක් දීලා ඒකෙන් බලනවා coefficient value එක 0.812 equal හෝ ඊට වඩා වැඩි නම් අපි කියන test of retest reliability එක establish වෙලා කියලා. ඒක දැන් මෙතන මේ values ටික මේ slides වල දීලා නැහැ. සර් lecture එකේ කියපු values ටික තමයි මම මේ කියන්නේ. ඊළඟට මම කිව්වා reliability එකේ parts එකක් තියෙනවා කියලා. දැන් මේක නිකන් මතක තියාගන්න chart එකක්. දැන් reliability එකේ හරි stability ගැන කතා කරා. දැන් තියෙන්නේ internal consistency. The internal consistency තමයි මතකද අපි Cronbach alpha එකෙන් measure කරන්නේ. ඒතර Cronbach alpha එක 0.7 හරි ඊට වඩා වැඩි නම් අපි කිව්වා internal consistency තියෙනවා කියලා. ඒතර internal consistency කියලා කියන්නේ homogeneity of the items on the scale. මොකක්ද ඒ කියන්නේ? right? එතකොට මේ homogeneity of the items in the measure that tap the construct. So this can be seen by examining if the items and subsets items in measuring the instrument are correlated high. දැන් මෙතනදී මේ කියන්නේ අපි දැන් measure කරන items ටික කොච්චරක් දුරට අර construct එක measure කරනවද කියලා. කොච්චරක් consistent විදිහට measure කරනවද construct එක. කියන්නේ අපි measure කරන්නේ assurance නම් assurance එකේ තියෙන indicators ටික කොච්චරක් දුරට මේ construct එක කියන්නේ assurance කියන්නේ අතරම මේ dimension එකක් නේ. ඒතකොට service quality construct එක කොච්චරක් දුරට මේ items වලින් measure වෙනවද කියන එක. right? Internal consistency is indicative of homogeneity of the items in the measure that tap the construct. ඒකට අර homogeneity එක තමයි බලන්නේ මෙතන. right? එතකොට මේකෙදී අපි දෙපාර තුන් පාර දෙන්න ඕනේ නැහැ scale එක. We can do it at a single time. It can be estimated from the administration of the scale at a single time. එතකොට Cronbach alpha එක calculate කරේ මෙතන. right? එතකොට අපි most commonly internal consistency එක බලන්න ගන්නේ Cronbach alpha එකට. එතකොට Cronbach alpha එක like I said 0.7 වලට වඩා වැඩි නම් then we say internal consistency is established කියලා. right? එතකොට consistency එක වැඩි කියලා කියන්නේ ඔයාගේ ඒ construct එකේ තියෙන items ටික correlating කියන එක. correlating to the same construct of the concept කියන එක. දැන් ඊළඟට අපි කතා කරන validity. එතකොට validity වලදී what do you mean by validity? The ability of a scale to measure the intended construct. එතකොට මොකක් හරි ගන්න measurement scale එකට කොච්චරක් දුරට ඔයා measure කරන්න හදන දේ measure කරනවද කියන එක. Validity in research basically establishes how correctly a particular approach measures something and how close the findings are to actual values or concepts being examined. කියන්නේ මේකෙදි බලන්නේ අපි අර measure කරන්න හදන දේ කොච්චරක් දුරට අපි හරියට measure කරලාද මේ කියන approach එක use කරලා අපි බලනවා අපි measure කරන්න හැදුවේ service quality ලා. මේ service quality එක හරියට මේ කියන indicators වලින් measure වෙලාද? මේ කියන dimensions ටික මේකට relate වෙනවද? අර ඒ වගේ මේ අපි measure කරන්න හදනදී කොච්චරක් දුරට measure වෙලාද කියන එක. එතකොට මේකෙදි prove වෙනවා whether the findings from a particular research can be trusted. ඉතින් මේ validity එකෙන් අපිට කියන්න පුළුවන් කවුරු හරි මේ ගන්න research එකේ මේ තියෙන findings අපිට trust කරන්න පුළුවන්. මේවා credible ද? මේවා empirical ද? Based on facts and figures එක්කද මේගොල්ලෝ මේ data කියලා තියෙන්නේ. මේවා credible. කියන අපි measure කරන්න හදනදී කොච්චරක් දුරට valid ද කියන එක තමයි validity එකේදී අපි කතා කරන්නේ.
Right? So it ensures that findings obtained are accurate and reflect the true nature of what's been measured. ඔය ටික තමයි validity එකේදී අපි කියන්නේ. එතකොට achieving validity is very important to ensure that findings from a research can be correctly used and interpreted in such a way that stakeholders of the study are able to make informed, appropriate decisions based on research findings. අපි normally research එකක් කරද්දී කවුරු හරි දැන් අපි ඔය කට්ටිය ඔයගොල්ලෝ කරපු අර LB finance research එක උනත් ඒ කාට ස්ටේක් හෝල්ඩර් කෙනෙක් ඉන්නවනේ ඒක ඒ රිසර්ච් එක යූස් කරන කට්ටියක් ඉන්නවා. එතකොට එයාලා ඒ රිසර්ච් එක බේස් කරගෙන තමයි එයාලගේ ඩිසිෂන්ස් මේක් කරන්නේ. එතකොට එයාලා කරන ඩිසිෂන්ස් එයාලා ගන්න ඩිසිෂන්ස් හරිද වැරදිද කියලා බලන්න. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලෝ ගන්න ඩිසිෂන්ස් හරි වෙන්න කියන්නේ රිසර්ච් එකක් කරලා ඒගොල්ලන්ට හරියට ඒගොල්ලන් ඩිසිෂන්ස් මේ ගන්න ඕනේ හින්දානේ එයාලා රිසර්ච් එකක් කරන්නේ. එතකොට මේ වැලිඩිටි එක අපි එස්ටැබ්ලිෂ් කරගන්නේ. එතකොට එයාලා මේ එතකොට මේ මෙයාලා යූස් කරන ඉන්ෆර්මේෂන් හරිද? ඇත්තටම මේක යූස් කරන්න පුළුවන්. එයාලට අවශ්‍ය විදිහට ඒගොල්ලෝ ඉන්ටෙන්ඩ් කරපු විදිහට මේකේ තියෙන data ටික අරගෙන එයාලට හරියට decisions make කරන්න පුළුවන්ද කියන එක ගොඩක් important when it comes to achieving validity. validity තියෙද්දි තමයි validity establish වෙලා නම් තමයි stakeholders ට මේ study එක use කරලා decisions අරගන්න පුළුවන්. එතකොට validity is also very critical in ensuring that findings from a particular study can be generalized to other geographical jurisdictions, population settings and conditions and time. So මෙතනදී මොකද කියන්නේ අපි research එකක් කරද්දී අපි certain population එකකින් sample එකක් තෝරගෙන ඒ sample එකට තමයි අපි අපේ research එක කරන්නේ. ඒතර මෙතනදී කියන්නේ validity එක important වෙනවා to generalize all those findings to the population. දැන් අපි හොයාගත්ත sample එකට අයත් කරගත්තේ findings ටික අපිට ඇත්තටම real world එකට relate කරන්න පුළුවන්ද? කොහොමද අපි ඒක මේ generalize කරනවා කියන්නේ අපි sample එකේ හොයාගත්ත දේ population එකෙන් පේනවා කියලා අපිට කියන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ study එකේ sample එකට හොයාගත්ත finding එක population එකේ ඉන්න හැමෝටම තාත් වෙනවා කියලා generalize කරන්න පුළුවන්. අන්න ඒ වගේ. ඒතර validity කියන එක ගොඩක් වැදගත් වෙනවා මේ generalization procedure එකට. ඒතර අපි validity එක ගැන කතා කරද්දී it can be either internal or external or construct. තුනක් තියෙනවා. internal, external, construct. දැන් මේ internal validity එකේ කියන්නේ whether ensures that the researcher eliminates any form of bias likely to obstruct research findings වලට අර අකුල් හෙලන හරි මොනවා හරි වාත වෙන දේවල් අයින් කර bias මොනවා හරි තියෙන biases අයින් කරනවා. ඒතර එතනදී ඒක තමයි මේ කියන්නේ internal validity. ඒතර researcher make sure that අර findings වලට මොකක් හරි affect වෙන දේවල් නිකම් කරදර කරන මේවා තියෙනවනේ ඒ දේවල් අයින් කරනවා. ඒ කියන්නේ දැන් අපි සාමාන්‍යයෙන් measure කරන dependent variable එක independent variable එකක් ඔය දෙක අතර තියෙන relationship එක normally we measure මේ දෙන්න අතර තියෙන සම්බන්ධය මොකක්ද කියලා. ඒකට අපි කියන්නේ මෙතනදී independent variable එක නිසා dependent variable එක වෙනස් වෙනවා වගේ එකනේ අපි හැම වෙලේම what we are trying to prove. ඒකට මෙතනදී අර ඒ කියන දෙයට සම්බන්ධ දේවල් තමයි research මේව කරන්නේ. ඒ කියන්නේ focus කරන්නේ. අර අනිත් දේවල් වෙන biases, extraneous variables හරි මොනවා හරි ඔය තියෙන දේවල් or any other factors you have to remove from your research. Internal validity එකේ කියන්නේ අපි හොයන්න යන දේ අපි bias එකක් නැතුව ඒකට අදාළ දේ විතරක් තියාගන්න එක. ඒතර external validity එකට ආවම අපිට ආයෙත් ඒක බෙදන්න පුළුවන් types දෙකකට which is population validity and ecological validity. ඒතර population validity එකේ බලන්නේ the sample studied is representative of the larger population with findings generalized. එයාර මම කලින් කිව්වා වගේ එකක් තමයි එතනදි කියන්නේ. ඒ කියන්නේ අපි හොයාගත්ත findings ටික sample එකකට අයත් එකක් නේ. ඒ ගත්ත sample එක හොයාගත්ත ඒ කියන්නේ sample එකට relate කරලා ගත්ත findings ටික අපිට population එකට ඇත්තටම පේනවත්. ඒ කියන්නේ population එකෙත් මේ sample එකේ කියපු ටිකම වෙනවත් කියන එක generalize කරන්න පුළුවන්. ඒතර ecological එකේ කියන්නේ apply to real world scenarios and inform practical decisions. ඒ කියන්නේ මේ කියන findings use කරලා මේවා ඇත්තටම අපිට මේ real world cases වලදී apply කරන්න පුළුවන්. නැත්නම් ඔයා හොයාගත්ත දෙයින් ඇත්තටම කිසිම වැඩක් නැති දෙයක්. So whatever the findings you get from your research should be able to be applicable across different times and settings. Again, real world case, real world scenario එකකට apply කරලා you should be able to take decisions කියන එක තමයි
external validity එකෙන් කියන්නේ. ඒතකොට ඊළඟට තියෙනවා construct validity. ඒතකොට construct validity එකෙන් තමයි බලන්නේ method of measurements include for the study are suitably matched to indicators associated with the concept or characteristic being measured. Study. So construct validity එකේ බලන්නේ අපි use කරපු measurement methods කොච්චරක් දුරට appropriate වෙලාද කොච්චරක් දුරට මේ හරියට use වෙලාද right කියන එක measurement scales ටික අපි use කරපු measurement methods or whatever the tools that we have used how appropriate it is to measure the concept or the characteristics that we are going to study. එතකොට මෙතනදී අපි කතා කරනවා මෙහෙම content validity, construct validity, nomological validity කියලා validity chart තුනක්. Construct validity එකත් එක්ක අපි කතා කරා unidimensionality, convergent validity, discriminant validity ඔය විදිහට මේ ටික අපි discuss කරා. එතකොට දැන් අපි යමු මේ කියන්නේ අපි research report එක හදද්දිත් මතකද අපි මේ construct validity කියලා දාලා unidimensionality එක measure කරලා ඊළඟට convergent validity එකේ මොනවද තියෙන්නේ ඒ ටික measure කරලා ඒ ඔක්කොම ටික අපි include කරා. ඒකට දැන් මේක අපි කරගෙන යද්දී අර මතක් වෙයි මොකද්ද මේකෙන් කියන්නේ. දැන් content validity එකට ආවහම මෙතනදී තියෙන්නේ අත්‍තරම මේ important component of constructs validity regardless of the data gathering method. දැන් data gathering method එකට relate වෙන එකක් නෙවෙයි අත්‍තරම content validity එක. මෙතනදී අපි අත්‍තරම කතා කරන්නේ අර කොච්චරක් දුරට ඔයා මේ හොයාගන්න දේවල් theoretical constructs ඔයා use කරන measures උයි අතරේ empirical correspondence එක establish වෙලාද නැද්ද කියලා. ඒ කියන්නේ empirical correspondence, empirical means you are using facts and figures, right? අර accurately you are based on evidence. You are using these measures. එතකොට ඔයා use කරන theoretical construct, ඒ කියන්නේ theoretical construct එක එකයි measurement එක. දැන් අපි මොකක් හරි literature review එකක් කරද්දී අපි බැලුවා හරි මෙන්න මෙහෙම scholars ලා කියලා කියනවා. මෙන්න මේ research එකෙන් මෙන්න මේ විදිහට තමයි මෙන්න මේ කියන dimension එක measure කරලා තිබ්බේ. ඒතර අර theoretical construct එකත් එක්ක ඔයාගේ measurement එක ඔයා අර line කරගෙන තියෙනවා. අර ඒ විදිහට මෙතනදී මේ කියන්නේ අර empirical correspondence එක තියෙනවද between theoretical constructs you have used and also the measurements, right? That is the adequacy with which the domain of the characteristic is captured by the measure. කොච්චරක් දුරට මේ domain එකේ which the domain of the characteristics is captured. Measurement එකෙන් කොච්චරක් දුරට domain construct එකේ තියෙන domains එක මෙයා measure වෙලා තියෙනවා. So while one can never guarantee the content validity of the measure, he or she can minimize the objections of the critics. ඒ කියන්නේ completely ඔයාලට මේක guarantee කරන්න බෑ මේක හරියටම හරි කියලා. but ඔයාලට පුළුවන් අර අපේ scholars ලත් එක්ක align කරලා ඒගොල්ලෝ කියපු දේවල් එක්ක බලලා මේක අර objections එන ප්‍රමාණය අඩු කරගන්න. criticisms අඩු කරගන්න පුළුවන්. So the key to content validity lies in the procedures that are used to develop the instrument. So content validity එකේ තියෙන මේ key එක තමයි lies in the procedures that are used to develop the instrument. So one way to define an appropriate domain, for example, is to research the literature and see how the other researchers have defined the domain. අපි literature review එකක් කරානේ. right? So literature review එකේදී අපි බැලුවා මේ කියන domain එකට whatever the dimensions that you have. ඔය කියන දේවල් වලට කට්ටිය මොනවද කියලා තිබ්බේ. එයාලා කොහොමද මේක define කරේ. අර ඒ විදිහට අපි scholars ලා කියපු දේවල් අපි research කරා. right? So that's one of the ways you can have to establish content validity. right? Content validity establish කරගන්න ඕන පුළුවන්. researchers ලා or scholars ලා කියපු දේවල් research කරලා බලන්න. literature review එකක්. ඊට පස්සේ අපි මොකද්ද කරන්නේ? Formulate large number of items that broadly represents the range of attributes that could be related to the topic in question. දැන් අපි එක research paper එකක් විතරක් නෙවෙයිනේ බැලුවා. අපි research papers ගොඩක් බලනවා. research papers ගොඩක් කට්ටිය කියලා තිබ්බ දේවල් අරගත්තා. මේ කට්ටිය කියනවා මේක මෙහෙම measure කරන්න, මෙයාලා කියනවා මෙහෙම measure කරන්න කියලා මේ විදිහට අපි එක ideas ගොඩක් මෙතනට අරගත්තා. range of attributes that represent related to the topic in question. ඒක තමයි අපි ඊළඟට කරන්නේ. Because at this stage, the researcher may wish to include a wide variety of items with slightly different shades of meaning, since this original list will be narrowed down to produce final instrument. දැන් ඔය එක
කෑලි අරගන්නවා හැම රිසර්ච් එකෙම මොනවද තිබ්බේ හරි මේ කෑල්ලත් අපිට අරගන්න පුළුවන් මේකත් යූස් කරන්න පුළුවන් මොනවද කියලා ගොඩක් ඒවා අපි සිලෙක්ට් කරගත්තනේ රිසර්ච් පේපර්ස් අරගෙන අන්තිමට මේ ඔක්කොම ටික ෆිල්ටර් කරලා අන්තිමටම එන ටික තමයි අපි අරගන්නේ අපේ ඔපරේෂනලයිසේෂන් එකට. එතකොට the collection of items must be large so that after refinement the measurement still contains enough items to adequately sample the entire range of area. ඒ කියනවා කරගන්න යූස් කරගන්න items ටික ගොඩක් එකතු කරගෙන ඊට පස්සේ ඒ ටික ෆිල්ටර් කරාට පස්සේ order adequate amount එකක් තියෙනවා to measure whatever the variable you are going to measure. දැන් මෙතනදී example එකක් දීලා තියෙනවා a measure of a sales representative's job satisfaction would need to include items about each of the components of the job. එතකොට දැන් ඔයා measure කරන්නේ sales representative කෙනෙක්ගේ job satisfaction එක නම් ඒතර ඒක measure කරද්දී අර ඔයාගේ දැන් job එකේ sales representative ගේ job එකේ එක components තියෙනවානේ. ඒතර ඒ components වලට අයත් වෙන items include වෙලා තියෙනවා. Can be about එයාගේ duties මොනවාද, එයාගේ fellow workers ලත් එක්ක associate with එයාගේ satisfaction එක කොහොමද affect වෙන්නේ, management එකත් එක්ක work කරද්දී කොහොමද, sales supervisors, ඒතර customers ලත් එක්ක deal කරද්දී අර හැම aspect එකක්ම cover වෙන විදිහට you have to collect. එද content validity කියන්නේ අපි use කරන content එක කොච්චරක් දුරට මේ establish the හරියට use කරලාද කියන එක content validity කියන්නේ. එනි construct validity එකට ආවම assessment of how well the instrument captures the construct. එතකොට අර කොච්චරක් දුරට construct එක හරියට measure වෙනවද? Right? Conceptual trait it is supposed to be measuring. So instrument must be internally consistent and it must measure what it was intended to measure. ඒතර යා measure කරන හදන දේ හරියට measure වෙලා තියෙන්න ඕනේ. ඒ වගේම internally consistent වෙන්න ඕනේ whatever the instrument you are using. So that is each item in the instrument must reflect the construct and must also show correlation with the other items in the instrument. ඒ කියන්නේ construct එක ඇතුළේ තියෙන items ටික මේ construct එක reflect කරනවා. අපි measure කරන හදන මොකක් හරි construct එකක් තියෙනවා. service quality නම් service quality එක ඇතුළේ තියෙන items ටික service quality එක reflect කරනවා. ඒ වගේම දැන් ඔය instrument එකක් measure මොකක් හරි measure කරන construct එකේ දැන් තව items තියෙනවා dimensions තියෙනවා. ඒව ඔක්කොම එකින් එකට correlate වෙන්නත් ඕනේ කියන එක තමයි මෙතනදී මේ කියන්නේ. ඒතර construct validity එකට ආවම unidimensionality තමයි මුලින්ම කතා කරන්නේ. ඒතර unidimensionality implies that a set of items forming an instrument measures one thing in common. දැන් අපි ගත්තොත් responsiveness එකේ තියෙන indicators ටික ඔක්කොම එකතු වෙලා අන්තිමට measure කරන responsiveness. ඒතර responsiveness එකේ indicators assurance measure කරන්න බෑ. ඒ response එක measure කරනවා they have to measure responsiveness. ඒ කියන්නේ set of items forming an instrument measures one thing in common කියන එක. So it's an important aspect of constructability. The assumption of unidimensionality are important in most measurement models and theories. So unidimensionality අපිට assess කරන්න පුළුවන් you can use two ways. You can either go for exploratory fact analysis එකකට යන්න පුළුවන් නැත්නම් confirmatory fact analysis එකකට යන්න පුළුවන්. එතකොට මේ exploratory fact analysis එකක් කියලා කියන්නේ අර අපි exploratory design අරකයි මේක descriptive design වල research design එක කතා කරන්නේ. ඒ වගේම තමයි exploratory fact analysis එකේ අපි underlying factor structure එක තමයි බලන්නේ. Right? එතකොට prior specifications of the numbers and factor loadings කියන ඒවා අදාළ වෙන්නේ. We just explore what is a general idea. What is the underlying factor structure? ගොඩක් ලොකුවට specify කරන්න යන්නේ නැහැ. We are going to explore. එතකොට confirmatory factor analysis එකේ තමයි අපි හරියට specifications දාලා මෙන්න මේව තමයි අපි measure කරන්නේ. එතකොට test a specific hypothesis. අර general idea එකක් නෙවෙයි. අපි actually we are measuring something specific. එතකොට තමයි confirmatory factor analysis එකක් දාන්න පුළුවන්. එතකොට ඔයා use කරන්නේ confirmatory factor analysis එකක්ද exploratory factor analysis එකක්ද කියලා base වෙන්නේ ඔයා use කරන research design එකේ. Priori or posteriori. Priori කියලා කියන්නේ අර normally existing universal knowledge. අර මේක මෙහෙම science mathematics so existing already අලුතෙන් knowledge නෙමෙයි තියෙන knowledge. Posteriori කියලා කියන්නේ ඔයා හොයාගත්ත research findings එක ඔයා generate කරගත්ත new knowledge. Right? So based on your factor structure research design එක අනුව ඔයා use කරන්නේ exploratory factor analysis එකක්ද confirmatory factor analysis එකක්ද කියලා depend කරනවා. එතකොට මෙතනදී
KMO කියන්නේ Kaiser Meyer Allkin Visual Sampling. එතකොට මේකදී අපි use කරනවා factor analysis එක. කියන්නේ අපි factor analysis එක කරානේ SPSS එක. එතකොට SPSS එකෙන් factor analysis එක කරද්දී අපිට මේ KMO එකේ result එක BTS එකේ result එකත් ආවා. I hope you guys can remember. ඒතකොට KMO එකේදී 0.5 වලට වඩා වැඩි වෙන්න ඕනේ. ඔයාගේ මේ value එක, right? coefficient එක 0.5 වලට වඩා වැඩි වෙන්න ඕනේ. KMO එක මේ establish කළා නම්. ඒතර Bartlett test of sphericity or BTS test එකේදී මෙතනදී අපි අර මේ chi square value එකත් එක්ක තමයි compare කරලා බලුවේ ඒ value එක significant නැද්ද කියලා. ඒතර chi square value එක significant කියලා අපි බලන්නේ ඒක 0 වලට වඩා අඩු වෙන්න ඕනේ කියන එක. මට මතක විදිහට මට ඇත්තටම BTS test එකේ මේ measurement එක කොහොමද ආවේ කියලා හරියට මතක නැහැ. So ඔයගොල්ලෝ කවුරු හරි ඒක හරියට දන්නවනේ අපිට notebook එකේ දාන්න මේ BTS එකේ measurement එක ඉන්නේ මේ විදිහට කියලා. මොකද මට ඇත්තටම ඒක හරියට මේ measure එක කියන්නේ chi square value එකකින් තමයි ඒක බලන්නේ කියලා මතකයි. but අර ඒක කොහොමද මොකක්ද එක්කද compare වෙන්නේ කියලා value එක ඇත්තටම මේ පොඩ misplace වෙලා තියෙනවා. so ඒක කවුරු හරි දන්නේ කෙනෙක් ඉන්නවා notes group එකට දාන්න. ඊළඟට අපි කතා කරලා convergent validity. ඒතර convergent validity එකේ measure කරන්නේ it's the extent to which a measurement instrument consistently measures the same construct or how well a set of items converges on a single underlying concept. එන් කොච්චර දුරට ඔයා measure කරන්න හදන දේ අර එකම දේ convergent validity. right? එකම දේ කොච්චර දුරට measure වෙනවද කියන්නේ. right? set of items converges on a single underlying concept. right? මේ එතකොට මෙතනදී අපි composite reliability එකයි AVE එකයි consider කරනවා. එතකොට CR value එක අපි හැදුවේ අර summation of standardized factor loading of the indicators square divided by the summation of standardized factor loading plus summation of measurement error. ඔය විදිහට අපි අර equations කීපයක් use කරලා CR එකයි අපේ AVE එකයි calculate කරා. එතකොට measurement error එක අපි 1 minus item reliability. මම convergent අපි අතරම composite reliability එක හදන්නේ කොහොමද, measurement error එක හදන්නේ කොහොමද, AVE calculate කරන්නේ කොහොමද, මේ ඔක්කොම ටික මම කියලා දුන්නා මේ අපේ අර මේ SPSS එක කරද්දී මම මේ ටික equation එකයි ඔක්කොමත් එක්ක පෙන්නනවා කොහොමද ඒක හදන්නේ කියලා. මේ මම ආයි තියෙනවා නම් share කරන්න පොඩ්ඩක් ඉන්න බලන්න. මේ තියෙන CR එක composite reliability measure කරන්නේ මෙන්න මේ කියන equation එකට දාලා factor loading indicators එක කියන්නේ summation එක අරගෙන ඊට පස්සේ ඒක square කරනවා. ඊළඟට ME එක measurement error එක අපි ගන්න 1 minus IR කියන්නේ අපේ මේ factor loading එකේ item reliability එක. ඒ item reliability කියන්නේ factor loading එක into square. factor loading square එක තමයි IR කියලා කියන්නේ. ඊළඟට AVE එකේදී අපි මෙතනදී මේ summation එක අරගෙනනේ square කරන්නේ. මෙතනදී අපි square කරලා තමයි summation එක අරගන්නේ. square root එකේ summation. කියන්නේ standardized factor loading square කරපු values වල මේ summation එක තමයි ගන්න. මම මේක clear කරමු. මොකද ඒක අර කලින් spaces එක කරද්දී මම මේ කරා. ඊළඟට අපි හිතේ කොහොමද ඔන්න ඔය දෙක CR එක. ඒතකොට CR එක වැඩි වෙන්න ඕනේ 0.7 වලට වඩා. It should be greater than or equal to 0.7. ඒතකොට AVE එක අපි ගත්තේ 0.5 වලට වඩා වැඩි වෙන්න ඕනේ කියලා. So if it is greater than 0.5 we say AVE is established. එතකොට CR එක composite reliability 0.7 වලට වඩා වැඩි නම් or equal to that we say composite reliability is established here. ඊළඟට discriminant validity. discriminant validity එකේදී අපි බලුවේ අර කොච්චර මේ novelty එක තියනවාද, ඒ කියන්නේ අලුත්
or uniqueness of each indicator, measuring the other variable. කියන්නේ අපි measure කරන indicators කොච්චර දුරට uniquely measure කරනවද ඔයා measure කරන හදන variable එක. That is the items representing a construct. Discriminate the construct from other items representing other construct. දැන් එතනදී කියන්නේ දැන් ඔයා measure කරන්නේ අපි ගමු මේ reliability නම් reliability එකේ ඔයාගේ indicators පහක් තියෙනවා. right? ඒතර මේ indicators පහ indicators පහත් එක්ක highly correlate වෙනවා. හැබැයි අපි ගත්තොත් responsiveness එකේ responsiveness කියන dimension එකේ තව indicators තුනක් තියෙනවා. ඒතර ඒ indicators තුනයි reliability එකේ indicators පහයි ඒ දෙක correlate වෙන්නේ අඩු ගානක. they correlate at a lower level. ඒතර ඒගොල්ලෝ measure කරන්නේ two different dimensions. dimensions දෙකක් ඒගොල්ලෝ මේ measure කරන්නේ. හැබැයි ඒගොල්ලෝ measure කරන්නේ එකම construct එක. which is service quality. right? අර කොච්චර දුරට අර මේ unique විදිහට මේ කියන dimensions measure වෙනවාද කියන එක තමයි discriminant variability එක කියන්නේ. well novelty කියන වචනේ මතක තියාගන්න. right? indeed which items are indeed novel and not simply a reflection of some other variable. novelty කියන එක තමයි discriminant variability එකෙන් බලන්නේ. ඒතරට අපි එතනදී cross loading item level එක තමයි බලන්නේ ගොඩක් දුරට. ඒතර අපි cross loading measure කරන අපිට තිබ්බා formal and larger method එකයි HTMT ratio එකයි. ඒතර formal and larger method එකේ මතක ඇති අපි මේ කරේ mean value එක අරගෙන අපි table එකකට දාලා අර 1 කියලා තිබ්බ තැනට අපි AVE value එක replace කරා. ඊට පස්සේ AVE value එක ඒ කියන්නේ මෙතනදී r square root එක right the r squared value r squared කියන්නේ අපේ මේ AVE එකට යටින් තියෙන value එකනේ right so what we did was square දැන් r value එකක් එනවනේ අපි cross loading මේ table එක හැදුවම r value එකක් එනවා. ඒතර අපි r value එක square කරනවා. if we square that r value ඊට පස්සේ අර diagonal values ටික අපි erase කරලා අපි 1 කියන තැනට AVE එක replace කරා. එතකොට මෙතනදී අපි measure කරන්නේ r squared of reliability should be less than the AVE. එතකොට average variance extract එක වැඩි වෙන්න ඕනේ ඔයාගේ r squared values වලට වඩා. ඒක තමයි මෙතනදී මේ කියන්නේ. Square root of the AVE, which is the variance in the indicators of observed variables that is explained by latent construct appear conversion validity must be greater than correlation of the construct with all other constructs. එතකොට අර correlation එක අනිත් r squared values වලට වඩා AVE එක වැඩි වෙන්න ඕනේ කියලා තමයි මෙතනදී කියන්නේ. so අර යටට යද්දි r square එක අඩු වෙන්න ඕනේ AVE එකට වඩා. right AVE එකට වඩා r squared value එක වැඩි නම් ඔයාගේ cross loading item level එක නැහැ. ඒ කියන්නේ discriminant validity එක මේ establish වෙලා නැහැ. කියන තමයි ඉතින් කියන්නේ. ඊළඟට Cornell Larker method is insufficiently sensitive to detect discriminant validity problem. In that they have introduced this heterotrait monotrate ratio. එතකොට hetero method එකේදී අපි මේ correlation එක අරගන්නවා average monotrate hetero method correlation. දැන් මෙතනදී මොකද්ද මේ monotrate hetero method heterotrait hetero method කියලා කියන්නේ. දැන් monotrate hetero method කියලා අවිල තියෙනවා නම් ඒ අපි measure කරන්නේ එක construct එකක correlation of indicators right. so එකම construct එකේ correlations ටික තමයි බලන්නේ indicators වල තියෙන correlations ටික. so if you are measuring reliability the reliability construct එකේ තියෙන indicators වල correlation එක තමයි monotrate hetero method. කියන්නේ එක construct එකක මේ indicators ටික තමයි බලන්නේ. hetero method heterotrait hetero method කියලා කියන්නේ අනිත් constructs එක්ක තියෙන indicators කොච්චරද correlate කරනවා. ඒ කියන්නේ reliability and responsiveness එක අතරේ තියෙන indicators වල තියෙන correlation right correlation of indicators across constructs measuring different phenomena. ඒතර අපි heterotrait hetero method එක තමයි උඩින් ගත්තේ. ඒ කියන්නේ equation එකේ උඩ තියෙන because you have to divide it by the square root of mean of geometric mean of average monotrate hetero method correlation of construct 1 into average monotrate hetero method of correlation of construct 2 right. එතන මේ තියෙන formula එක හැබැයි මෙතන formula එකේ අර square root value එක
දාලා නැහැ. ඒ කියන්නේ ස්ක්වෙයාර් කරන්න ඕනේ කියන එක මෙතනදී මේ දාලා නැහැ. අපි මේ ක්ලාස් එකේදී සර් ඉක්වේෂන් එක ලියද්දි ස්ක්වෙයාර් රූට් එකක් දාන්න ඕනේ. මේ ජියෝමෙට්‍රික් මීන් ඔෆ් ද ඇවරේජ් මොනෝටෝන්. ඒ කියන්නේ මෙන්න මේ කියන එක මේ අට ටිකට ස්ක්වෙයාර් රූට් එකක් ඉන්ක්ලූඩ් වෙනවා. right? එතකොට මෙතනදී 0.85 වලට වඩා or if it's equal to 0.85 or if it is more than 0.85 we say HTMT ratio is established. ඒ කියන්නේ discriminant validity එක establish වෙලා කියලා අපි කියනවා. okay එතකොට මේ තියෙන HTMT ratio is close to 1 indicate a lack of discriminant validity. If HTMT is below මෙතනදී මේ 0.85 වලට වඩා වැඩි වෙන්න නෙමෙයි ඕනේ අඩු වෙන්නයි ඕනේ. right? ඒ කියන්නේ මෙතනදී ඔයාගේ HTMT ratio එක 1 වලට close නම් ඒ කියන්නේ ඔයාගේ discriminant validity එක නැහැ කියන එක. දැන් ඔයාගේ HTMT value එක 0.85 වලට වඩා අඩු වෙන්නම් තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ discriminant validity is established. right? මේ විදිහට තමයි එතනදී කියන්නේ. ඊළඟට අපි කතා කරනවා මේ nomological validity කියලා එකක්. මේ nomological validity එක අපි කියන්නේ මේ is demonstrated with when the empirical explanation shows a strong relationship between exogenous and endogenous variables depicted in the theory. So මෙතනදී කියන්නේ the extent to which a measurement instrument or research approach is consistent with the theoretical framework. Nomological එකේදී අපි කියන්නේ දැන් අපි කියවනේ අර මුලින්ම content validity එකේදී මේ empirical correspondence එකක් තියෙන්න ඕනි කියලා ඔයා use කරන measures වෙලයි theoretical constructs වෙලයි. දැන් nomological validity එකෙන් බලන්නේ කොච්චරක් දුරට ඔයා use කරපු measurement instrument එක හරි research approach එක හරි consistent වෙනවද ඔයා use කරන theoretical framework එකත් එක්ක. දැන් අපි conceptual framework එකක් හඳා theoretical framework එකක් තියෙනවානේ මෙන්න මේ කියන එක තමයි theory වල තියෙන්නේ කියලා. ඒතර ඔයා use කරන measurement instrument එක හරි research approach එක හරි කොච්චරක් දුරට මේ consistent ද ඔයාගේ theoretical framework එකත් එක්ක. දැන් අපි සමහර research report එක අපි present කරලා සමහර වෙලාවට sir කිව්වා මේක දැන් ඔයා අතනදී research questions දීලා තියෙන්නේ මෙහෙම ඔයා මෙතනදී framework එකේ දාලා තියෙන්නේ මෙහෙම හැබැයි ඔයා measure කරන්නේ මේ විදිහට. එහෙම වෙන්න බෑනේ consistent නෑනේ කියලා sir එක ඒවා කිව්වේ එතනදී nomological validity එක ගැන තමයි කියන්නේ. ඒ කියන්නේ අපි use කරන measures ටික theoretically අපි theoretical framework එකත් එක්ක align consistent වෙනවා. right? එතකොට how well a study's findings support the theory it's testing. ඒ කියන්නේ කොච්චරක් දුරට ඔයාගේ study එකේ ඔයා හොයාගන්න දේවල් ඔයා test කරන දෙයක් එක්ක support කරනවා. ඒ කියන්නේ ඔයාලා මොකක් හරි theory එකක් නේ test කරන්නේ. ඒතර ඔයා කරන test කරන්න යන theory එක ඔයා හොයාගත්ත දේවල් එක්ක කොච්චර align වෙනවද කියන එක. right? So the relationship between exogenous and endogenous variables depicted in theory. So exogenous කියලා කියන්නේ variables not affected by other variables in the study. ඒ කියන්නේ exogenous variables කියන්නේ මේ study එකේ තියෙන මොනවා හරි variables ටිකක් which are not affected by other variables. ඒගොල්ලන්ට affect වෙන්නේ නැහැ අනිත් ඒවා. Endogenous කියන්නේ variables that are affected by other variables. right? එතකොට if you have a strong relationship between these two, exogenous or endogenous, if they have a strong relationship, it means that findings consistent with theory, it's testing. So if they have a strong relationship, exogenous and endogenous variables, if they have shows the same, strong relationship, so it means that consistent, that findings are consistent with the theory it is testing. Product rough idea එකක් තියාගන්න nomological validity එක අපි බලන්නේ the extent to which a measurement instrument or research approach is consistent with the theoretical framework. Theoretical framework එකත් කොච්චර consistent වෙනවද ඔයා use කරන measurement approach එක හරි instrument එක හරි ඒ දෙක. right? ඊළඟට තියෙනවා triangulation කියලා concept එකක්. එතකොට මේ triangulation එකේදී අපි කතා කරනවා triangulation methods 6ක් ගැන. එතකොට මේ research triangulation කියලා කියන්නේ it's a process that helps to increase the credibility and validity of the research. So research එකේ ඔයා හොයාගත්ත findings වල credibility එකයි trustworthiness එකයි වැඩි කරගන්න
උදව් වෙන procedure එකක් තමයි triangulation කියලා කියන්නේ. එතකොට in other words, research triangulation basically aims at validating the results of the study. So මෙතනදි validate කරනවා කියලා කියන්නේ ඔයා හොයාගත්ත results ටික හරි කියලා ඔයාට කාගෙන් හරි validation එකක් අරගන්න. අර support එකක් ගන්න. මෙන්න මේවා මෙහෙමයි මේ හින්දා අපිට කියන්න පුළුවන් මේක credible මේක trustworthy කියලා ඔයා extra support එකක් අරගෙන you say that our findings are accurate. හරිද? Triangulation describes how the researcher makes use of all the multiple approaches in the study to extract required information as well as critically analyzing findings. So, මෙතනදී researcher ඔය එක triangulation approaches ගොඩක් තියෙනවා. එතකොට ඒවා use කරලා එයා information අරගෙන කොහොමද ඒවා use කරලා එයාගේ හොයාගත්ත දේවල් වලට apply කරලා critically analyze කරන්න කියලා. දැන් අපිට මොනවාද මේ multiple approaches කියලා තමයි දැන් ඉස්සරහට කතා කරන්නේ. ඒක හයක් තියෙනවා ಜಾති. ඉතින් පළවෙනි එක තමයි methodological triangulation. එතකොට තව data, investigator, theoretical triangulation, environmental multiple. ඔය විදිහට හයක් තියෙනවා. එතකොට methodological එකේ අපි කරන්නේ methodological නෙමෙයි methodical triangulation එකේදී අපි කරන්නේ research approach එකකට වැඩිය use කරනවා. Right? You are either using quantitative, qualitative within a single study, right? So you are using multiple research approaches. Our methodologies ගොඩක් use කරනවා, right? ඒකින්ද තමයි methodical triangulation කියලා කියන්නේ. So you are using more than one research approach in the study, right? Mixed method එකක් කියලා කියනවා. So මෙතනදී ඔයාලට පුළුවන් quantitative and qualitative methods දෙකම use කරලා ඔයා research එකට data gather කරගන්නවා. එතකොට ඔයාලට මේ අර හොඳ understanding එකක් ගන්න පුළුවන්. holistic understanding එකක් ගන්න පුළුවන් in whatever the phenomenon you are studying. So methodical triangulation එකේ කියන්නේ ඔයා methods එකකට වැඩිය use කරනවා ඔයාගේ research approach එක. Okay, you are using research approach more than one in the study. ඊළඟට data triangulation එකේදී you are using several data sources in the study. එක්කවා surveys use කරනවා, එක්කවා interviews use කරනවා, observations, documents ඔය විදිහට ඔයා මේ ඔයාගේ research එකට support කරන්න ඔයා data sources ගොඩාක් use කරනවා. එතකොට ඒක තමයි මෙතන data triangulation කියලා කියන්නේ. එතකොට investor triangulation එකේදී අපි එක එක කට්ටිය experts ලව ගන්නවා. එතකොට you are using multiple researchers, interviewers, investigators, data analysts in a study. එතකොට එයාලගේ perspective එකත් එක්ක එයාලගේ expertise එකත් එක්ක අර ඔයාට අර ලොකු idea එකක් ගන්න පුළුවන් because everyone has their own opinion. එතකොට ඔයාට අර මේ එක එක්කෙනාගේ perspective එක වෙනස් හින්දා අර එක්කෙනෙක්ට පෙනුනේ නැති දෙයක් තව එක්කෙනෙක්ට පේන්න පුළුවන්. අර ඒ වගේ when you have diversity of perspectives you can recognize අර මොනවා හරි potential biases තියෙනවද අපිට මිස් වුණ තැන් තියෙනවද ඒ ඔක්කොම ටික මේ investor triangulation එකක් කරද්දී ඔයාලට හොයාගන්න පුළුවන්. because දැන් මෙතන experts හරි ඉන්නේ and interviewers හරි කවුරු හරි ඒගොල්ලන්ට they have different perspectives. ඒතර ඒගොල්ලෝ එක වෙනස් විදිහට දේවල් දකින්න පුළුවන්. so ඒක තමයි investor triangulation. Theoretical triangulation එකෙන් කියන්නේ you are using multiple theoretical frameworks to analyze and interpret the research findings. So මෙතනදී theories කීපයක් use කරනවා ඔයාගේ phenomenon එක measure කරන්න. ඉතින් environmental triangulation කියලා කියන්නේ මොකක්ද? ඔයා research එක conduct කරනවා in different settings and contexts, right? To assess the generalizability of the findings. ඒ කියනවා එක එක අවස්ථා එක එක settings use කරලා ඔයාගේ research findings validate කරන්න උත්සාහ කරනවා. ඒතකොට environmental triangulation එකේ කියන්නේ ඒක. So you are going to study across diverse environments. So එක එක environments ඔයා study කර බලනවා මේ විදිහට අපේ research එක apply කරන්න පුළුවන්ද කියලා generalize කරන්න පුළුවන්ද කියලා. So then researchers can identify patterns also when they do these type of things. ඊළඟට multiple triangulation method එකේ වෙන්නේ you are using two or more of the triangulation types. දැන් මේ උඩ කියලා තිබ්බ දැන් අපි කතා කරා methodical, we talked about investigator, theoretical, data, environmental. මේ කියන කතා කරපු data මේ triangulation methods වලින් research triangulation method වලින් you are using more than two or more of these methods, so then you call it multiple triangulation. ඒවා දෙකකට වැඩි use කරනවා නම් ඒවා අපි කියනවා multiple triangulation methods කියලා. එතකොට ওই ටික තමයි triangulation එක කතා කරන්න තියෙන්නේ. That's the last lesson guys. ඕක තමයි අන්තිම පාඩමේ slides වල තියෙන්නේ.
මට තේරුණ විදිහට කියලා දුන්නේ මේ මගේ මිස්ටේක් සමහර ඒවා තියෙනවා නම් මටත් කියන්න. So අර BTS ටෙස්ට් එක කරද්දී අර චීස් ස්ක්වයර් වැලියු එක කොහොමද එන්නේ කියලා අපි කවුරු හරි දන්න කෙනෙක් ඉන්නවනම් ඒක group එකට දාන්න. I hope you guys understood what I explained. මේක පරක් වුණා නම් sorry. So good luck with the exams guys. හොඳට කරන්න. Thank you. Bye bye.